Mama jo mang nahu parhusi. Mama jo godang mulai-mulai. Mau lihat nunga beda mang bay godang mulai-mulai. Asang giat di sopa hami jo perjolo amat taribata nang amat taraja naliat nalulu bamma jo mang godak sopai. Unga beda mang bego dak sopai. Jadi songoni madihi tanawar hawarangi. Didik kina mangaliatian nong las disi mahita marmemete. Mama ketik kita. Dang be. Oi do be. Oh. Unga beda mang besok godak sopai. Bamba so mang godang liat-liati.
Jadi moliate mata dok tutua ta panengan basai. Ding naung rab tau durho nak kaning anak dok parumain sian bagas doroni nata perbediai sian gereja Katolik. Anggiat matong gabi pardongan hal Kristen na mangulu na sida tuak karina mengiton. Dapat song neda tua lala tua si korun si tubuhan anak mersangan dok bor nomor 2 na sida tuak karina mengiton. Los marite madi hamuna kababa nami. Akau pun lumobi di hamu na suhut nami. Didok na tua martap pulung merabona sakalan marnata na suhut na punogasan. Diro nami nunga torok maribur hita paparan dio puta. Molhami akahanggim na tinggal na botong mudi daerah parbulot tolon. Pasatay matutik itu hamu asa darida hamu na disuhut. Benop mana? Gabi majalah horas. Bakuna mai molo di hitan na marangi marsiari sam marsialapan lumubi madi marsiurupan dia kaulau para datul alani dipasang apamu dohami akahanggim na rosesi melupuk asa tadi dia tutusong na indok munai bonana doho ujungna alani dia mua kahanggi namin dah dapat kami di perbuat tulun pos duruhan namin naik kung gabi sisa ulau do hita doho sisa ada panuturiot sisa ada pasauton ulau di hita na marhamaranggi so ni mata nami na marhamaranggi siya bonan ni hasubutol na rosya si melupu gabi majalah horas di hamu pasat kami na dapat kami na di perbakalan tapola lusam mula nanggal lusam mondok pe boleh petit. Jadi songoni madi hita. Poparan yo puto puso padam. Narosya simal lupuk. Sekaligus ma doh di boru. Suang songoni ma doh di hita poparan yo puta borsa sirumonggur. Nasia simal lupuk doh na di parbulat tolu para bakalanon. Nungatung takasbe. Tapi ta godang mula-mula. Godang soba doh godang liat-liat asima rohani tu hatta sai marmula gabe marmula horas matutulo tahun jalaum madalata marsoba tu mata ribata mangelik asasaha pasu-pasu nai songon nani dok ni mata persinabul laki persauti tubuh lak tubuh si korong di atas ni berubah tua tubuh nana tua boru nion na majalo pasu-pasu perlu ngasari peu dia risadarion dongan nai saurmat buat waka arim nang hutol jala marhiti honi nunga mangalia tita liak magabe liak horas pasu-pasuan yo puta mula jadi nabulon dihita peparan yo puta na marhamarang di songoni mado bursa sirumonggo alani asa marsaur hita songon nani dok yo puta na berjolo galagara sitelu teluk berdagul-dagul molo tu ngadong dihita na marhamarang di nahurang asa takas amat tadi batana mangapul-apul alani amang permusik nami baik jolo di hami gudang saur los di sima gudang siuk loh gosok gudang soba bana mah
maray do rohanami. Nunga marsaur hita po paranyo putabor sa sirumonggur. Asima rohani tuhata. Jaka dong hahurangan doha akka tinggal na tinggal. Sa tuhata matutong na mga pulapul hita. Asa dapat songolan hidup ni mana matua silalan nurukurutu silalan na itu ba. Marhite hunulau tahun. Hita na marhamaranggi unang marungut-ungut. Asa sudia kadungan sahuta di bagasan las ni roha. Jadi alanyon ido roha dora sopa sahatami. Hupitahami godang sapur marmemei. Tupengantino buhahama kaboru. Ima masuk tu maralus nasida tapasanga boru hidu ba una kulang marhubas tasuru hapes kita marpesta tapasanga puah unang marungut-ungut tamuda ay danga dongi pasanga razai hami hula-hulai inahamuan noto salah hami dari gamay jalan na uli molonga songoni surata molo pitu sai hupa sahatamen non upita hami godda sapur marmeme molo pitu na manguduti hamu kaboru las marwamunate gawe majalah horas alanyon molo peso hujuhok kami no kamu kabori manuntut tamu kami do penahamuan non ready do kami mangalianon alania mang permusin ami nungatung marsiala panggogo jala ngarim tahinami do akaboru namion asimaruhan itu hatta tapak nata jom narim nitahi do gogo nadi hula-hula namar borulu mobima di pengantip baru alanyon asa sahat na uli sahat na denggan takas do mulai siya na may sahat na magurang kumimiyam nami do yanak ko nami o do parumain nomi alani amang parmusik nami sa takas sumemehami on jala mangoloy po daw mangoloy yazar tu akar mangihuton siya na dua-dua na do rohanami amang parmusik nami bay godang na do godang sapur marmeme.
gabi majalah horas. Asima rohani tu hatta lunga di basa hatamu alu nami tu amat namar tua di bata marhite uningung nengemunai seanggia emak memena uli tutu memena dinggan dah basa hatami tu anak doh parumain nami. Songoni ma dohot di hamuna parumain dohot anak konami. Kami akan aturasmu, akka bapa maka inungmu, nungahu pasahat kami memenami tu hamuna. Molo petung hurang bosur hamu di memen aku pasahat kami. Molo pe hurang tonggi memen aku pasahat kami asimarwani tu hatta. Debatama na babusur hokamuna dohok na patonggihon. Pasaria di hamuna di tonga-tonga ni keler gamuna tu akar menghuton. Asima rohani tu hatta. Martanya kamu tu amata di bata. Asa. Gabi akan ataula dia akan maranggi sinu rekam binahan. Pasu-pasuan ni amata na martua di bata. Marhite naung majalo pasu-pasu pardonga saripeo kamu di hari na tiuron. Dohono nami ma. Hata ni nama tua nama doa sabinangan ni si hobing na binokka ni tarabunga. Tu sanggar ma apori tu lubang masa tua. Dihita po para niyo puta bursa siru monggur. Gabi na taula sinur na pinahan. Horas perdala dalam mangomo partiga-tiga. Sudia ka nama tua pekteng jeng sorma tua. Akada dana ibru magodang songono busa pura-pura. Sudia ka bersikola dapat bisu dapat tua. Di tonga-tonga ni keluarga besar po para niyo puta borsa sirmonggur. Akka doli-doli dohok na marbaju. Atau masungok kamu na dapo siroka nito dina. Ima tanyang tatua mata na martua de bata. Lau songoni may do roha. Adorang sohoba sa hatami uloton. Upitahami hasahatan doho si tiyo-tiyo na. Si sanasahat dohita doho si jala majalo si tiyo-tiyo doho diha kamu kaboru. Wah, kuliah kami majolo tiki tu hamuna. Oleh atama dihamu akka hula-hula nami saluhukna. Ala tongdo dipek hamu jing-jing tuhami akka gelengmu tong di pasahat tamu akatona itu hami akageleng mona karajanami jadi di bekasa tikiope dihita akaboru aranong di pasah hula-hula tatu hita hatao inna roha asa takasita saperdalam ma boru ni hula-hula ton berena do ibe berena te jadi kabe marajanami di saluhuk nai ya kepadoham munai tung masalah lorohanami ham ya kapergelongommo berhitai manoana katulan dihami sayang gia matutu torok maribur ham ya kegeleng muna asaboi torop hami suruh muna si Arab aik gajang mau berdihamu katulang nami saluhukna asarong mengajar-ajari hami hamu kasimatuan nami inang bau nami doa kalai nami saluhukna. Jadi baka satikop puratanami nang Roma ami isomma godang lia isomma godang soba las isomma salhukna salas ngeroha alehata nama tuara nama dor raja nami dan sudah pulung nang sosakko jadi balia merutong songo dia penapat terpatu pahami siuk nami soba nami berdupuk kamu ke uluhula nami raja nami asang giak matutu manidok ni duhur tio manidok ni lote saha mahami saluhukna gongko pamu ka pergelungo munai saha paso-paso munai tu hami saluhukna saya unang mubei unang mose songani masrohono nami raja nami jara tar songani badi hamu amang permusik nami areng borha mahami mana pano bahula-hula nami huhuk maniu bama amang godang liat godang siuk las isi me godang selasi roha isi mahami pasa kesasin roha nami hunat tulang naposo duhu tulang naposo bama amang nah parhosi
Jadi maulia tema di hamu amang boru nami na boru nami akai boto nami salu na mahamu na upandohi ami. Maulia tema tarok tutuhat na paninggan basay. Hubere kami atong kanaboru akai to balgani rohamu. Marhide di nama jalo pasu-pasu pandonga sarepeon. Nyon para mamunon na patok marparaman. Na patok martulang, na patok mariboto. Alani atong lasrohan ibadah lumubi atong nang partedyon nami salu na kahula-hulamu. Dibe kamu atong tangan nami marbunga-bunga. Idok dozo tua asa binuat atong hutur-hotor mardabuan ebeng-ebeng. Marau terhabi atong kahula-hulam na takas do tok kubere kami dibe kamu marno akeben. Alani atong asimo atong rane matana martua de bata tua kaari na manghuton. Asa gabi mana di ulamula sidur mana kana pinahan. Tiur akapacara muna magurang mana memet dia kapar sekolahan akabere nami bisuk na nasida pasu-pasuan dia matana martua de bata tinupak dia kapar tedion nami akahula-hula muna dia kana mangaluli perkarejuan atong dileot de bata ma perkarejuan na tamadi nasida tuaka arina manghiton dia kana mangalului sirokap ditodi tuhatama na mangalia sirok ito donina na boy dongan na marsukun akabere nami ibibere nami tuaka arina manghiton. Asa dapat masong lidok ini tatua asa takke maulu alang galinggang dala gareji sa itu madihamun anak partahi ulu balang tubuh boru permas jala pareme sidok boti hami jadi dos marata buat tus tiga satan lain nama hita jadi wah nang boru ngau uli borong dope akan hopari romo salah surhamu gabe jala horas diamu amang nama lo nami dinaung sikop hami namar hulu marboru namar hamarangi. Ang giat atong tujulan narion saluk na diakan na pingiraw nami di pasa debatamay asa dapo masongon nidok ina tua-tua asa balitang mapagabi tumadak ko sitaduan ari nami matong hahami na marhamang girat por nami tujulan narion alatakas mahami atong masi pauloloan asa emes tabatua mapalingguman ni si borong di dia pi hami saluk na namaramarangi rap dot akaboro nami debatama tong namararutami. Asasa solu sa tinugu matibatian liling mangulu mahami atong tujulan neron sa horas jala gabian baik damang si titio hasahatan ne. Alau ngarade hami namar habarangison maragasi hobi. Roma amuraja nami pamasuk kota domuna. Jojo ni pamurota asara pak kita di son mang mabuat pepir hula-hula nami boru nami lasongoni madong sabutan nami na arong di hutat tahun dohot perrajaun nami dohot sabutua boru Roma hita son marnata pak mita di poguni alamat tahun hula-hula nami lawan dapat kami baik kamu macam musik nau barhusi Masuk kulola nami para jare gola bisa si paholon rak mangiu ma tulang nami si jalo di para jare gola ona tulang nami balau ona jare nami si permata do suge ma hula-hula nami mulai si hula-hula na balenta boso sa to nami na batua
Opik. Paro kamu tepato. Pak kamu jo apa tapanya lagi. Boru ni si Opik. Helana.